めたいと思います。皆さん改めてこんにちは。はい、ボンジュール、こんにちは。昨日からオープンした京都グラフィー、今回5回目となるということで、本当に、今朝がですね、たくさんの方にどの会場にも置いていただいているようです。今日は招待作家の一人のラファエル・ダラポルタさんの作品のこのある会場で、ご本人から作品についてのお話を聞く機会を得ました。私は普段は、この写真家として、東京をベースにして活動していますけども、20年ほど前にですね、動物についての本を出したことがあります。それがきっかけとなって今回カタログにテキストを寄せて、そして今日対談のお相手をすることになりました。短い時間ですけれども、この驚くべき小部洞窟について、そしてこの洞窟、3万6000年というですね、非常に長い時間を遡る芸術の根源の一つとなっているこの洞窟に1980年生まれのですね、若いと言っていいと思うんですけども、気鋭のフランス生まれの写真家がどんなふうに挑んだのか、そして、その今回の作品の背景にある考え方がどこにあるのか、そのあたりのことについて、ご本人からお聞きしたいと思います。後ほど対談の間に一度だけですね、できたらもう一度作品の方をつけていただきますけども、この作品他の写真展とちょっと違って、床に寝そべってですね、見るというスタイルをとっています。でこの空間性にも非常に大きな意味があると思いますので、そのあたりについてもお話をいただきたいと思います。というわけで、お話の前に、もうインスタレーション皆さん、ご覧になられましたか？ご覧になったという方、ちょっと手を挙げていただけますか？半分くらいですかね。もうすいませんね、ライトをつけたり、一応洞窟ということになってますので、今日は暗いまま進めさせていただきます。大丈夫。C'est bon. Bonjour. Désolé de devoir m'exprimer en français, mais c'est ma langue maternelle et je pense que ce festival est hautement francophile et je me réjouis d'être là et c'est un honneur pour moi d'être parmi vous et d'être aussi... alors moi j'ai un très bon point de vue sur l'installation qu'on a produite ces 3 derniers jours et pour la plupart d'entre vous qui ont déjà vu l'installation, j'invite à tous ceux qui n'auraient pas fait de prendre le temps effectivement de se mettre au niveau du sol et de contempler l'installation vidéo qu'on a montée avec moi et mon ami Julien Roger de Unsitu qui m'a accompagné aussi dans cette grotte. 皆さんこんにちは。すいません。できたら日本語でご挨拶したいんですけれども、私の言葉は、フランス語なので、ここの町、この京都グラフィーはフランコフォニー、フランス文化、言葉を理解できるイベントと聞いておりますので、今日はフランス語でご挨拶をしたいと思います。ちょうど3日前に京都に到着しまして、インスタレーションをずっとやってきました。でもうすでにこの会場の設備見ていただいた方も一部いらっしゃるようですが、今初めて見られる方もどうぞ地面からガンポンという感じの見方がとてもダイナミックだと思いますので、遠慮なく地べたに座り込んでご覧いただきたいと思います。
で、このビデオのインスタレーション、私と、後ろにおります技術のメカニシャンのジュリアンさんと2人で、この撮影をやらせていただきました。それをこれからご覧に入れます。本当に撮影の方法も非常にユニークですし、そして今回のこの写真のプリントではなくて、4K のたくさんのパネルでできている、これはラファエルさん初めての展示になったそうなんですけども、まずその前にですね、この小部洞窟、今研究者、本当に限られた研究者しか入ることができない、閉じられていて一般の人は入れないんですけども、この撮影のために、ラファエルさん何度か足を運んだということで、どんなふうにこの洞窟入っていったのかということをまずそれをお聞きしたいと思います。L'image qui est derrière moi, qui est face à vous, c'est la porte d'entrée qui existe, qui a été construite pour préserver cette grotte. C'est une porte blindée qui pèse lourd, qui est toujours fermée et qui ne s'ouvre qu'une centaine, moins de 200 heures par an. J'ai pu passer 3 fois derrière cette porte pour une durée de 2 heures à chaque descente. じゃあまずどういうふうにして入ったか、ちょうど私の後ろに映されていますこのドアを通って入りましたこれは、この洞窟への入り口のドアですね。非常に重くて、通常は閉まっております。で、1年に200時間だけこのドアが開けることができます。それで私自身は、3回、この中に入ったことがありますが、1回の滞在は2時間と限られています。それ以上は滞在できなかったです。Et j'ai fait ce projet, l'accès je l'ai eu dans le cadre d'un concours photographique qui a été ouvert à tous les photographes qui déposaient une proposition artistique pour la valorisation de la grotte Choré. 実は、ここの中に入れたというのは、実はこの小部の洞窟というのを価値を高めるために写真コンクールというのがありました。そのコンペに私が参加をした結果、それを受賞したということで、より芸術的にこの洞窟をキャンペーンするという目的で私自身が中に入って写真を撮る許可を得たんです。Et j'ai fait la proposition de réaliser un livre qui traiterait de la grotte sous la forme nouvelle, en réinventant une manière de traiter le panorama et de traiter la grotte comme un paysage. で、私自身が提案したのは、このその一つの空間ですね、洞窟という空間を非常に新しい技術でもって芸術的に再現をする方法というのを提案しました。これはパノラマ写真ということで360度内部の写真を撮ってこれを写真にして見せるというものです。Depuis une douzaine d'années, j'ai établi une pratique photographique que j'ai toujours orientée par des collaborations avec différents chercheurs. Et pour ce projet, j'ai pu collaborer avec l'équipe scientifique de la grotte et notamment les cabinets de géomètres qui ont réalisé le plan en 3 dimensions de la grotte. Et j'ai pu, grâce à ce plan en 3 dimensions, m'orienter et décider des points dans lesquels je ferai tourner un appareil sur 360 degrés. Et pour automatiser それで、これまで私12年ぐらい前から実際に写真制作をしてきていますが、必ずこの場合コラボレーションをすることによってテーマを深めていった結果写真を撮るという形でやっています。で、それぞれの専門分野の人たちとコラボレーションをするわけですが、この洞窟の場合は、幾何学の専門の方の援助を得まして、このパノラマ
の表現をするときに、その起点となる点をどこに取ればいいかというその計測に関して、この幾何学者の意見を聞きながら、それぞれカメラを置く位置というのを設定しながら、写真を撮っています。Et j'ai choisi les positions où étaient présents et aussi absents les activités humaines qui ont été produites il y a au moins 20 000 ans, c'est-à-dire avant l'éboulis qui a fermé cette grotte. Des activités humaines qui, selon une thèse anthropologique acceptée par la plupart des chercheurs, disaient que l'homme venait au fond des grottes pour entretenir des rituels avec l'image et entrer en relation avec le cosmos. それともう一つ、この見えている部分と見えない部分というのも再現をしたいという希望を持っていました。でこの小便の洞窟というのは約2万年間外部から閉ざされた状態で密閉されたような状態で放置されていました。でこの洞窟を使っていたその先史時代の人たちはここでおそらく何らかの活動をしていたのだろうと思います。でそういった点の分析に関しては人類学者の専門家の人たちの意見を聞きながらその中でどのようなことが行われていたかということを分析していきます。でこの時にこの洞窟というのはどういうふうに使われていたかでその頃の人類はここにやってきてその儀式のようなことをこの中でしていたということです。Donc dans ma pratique, je me laisse influencer par le milieu avec lequel je vais travailler. Cette thèse qui vient d'être énoncée et traduite m'a influencé pour poser mon regard sur la grotte. En 2004, j'avais par exemple collaboré avec des militaires, des mineurs et produit ce travail qui s'intitule Antipersonnel et qui présente à la taille réelle des mines, des objets produits par l'homme depuis la Seconde Guerre mondiale jusqu'aux conflits les plus récents et qui présente en taille réelle ce que l'homme est capable de faire de pire contre lui-même. それで、実はこの専門家の人たちの意見を私は聞きながら先史時代、その頃の人たちはその洞窟の中でどのような活動をしていたかということを私はよく聞いた上でそれを写真として表現するというふうに実施しています。で私こういうやり方はよく私のアルバムを作るときにやります。例えば2004年には、これは、軍隊の、地雷を撤去する部隊の人たちと一緒に、作品を制作したことがあります。でこの時は、地雷というものを本当にあまりどんなものかっていうのを実物大で見ることがないので、この、地雷を撤去する人たちと一緒に、協力をして、一つ一ついろんな地雷の形を写真に撮っていく。そしてそれを実物大で写真に表現するという作業をやりました。En 2013, j'avais photographié le petit os que vous voyez au-dessus de moi, qui est un os gravé qui tient dans la paume de la main, qu'un chercheur américain qui a été découvert dans le sud de la France, sud-ouest de la France au début du siècle, et qu'un Américain dans les années 60 a interprété comme étant la première trace de l'observation de l'homme de l'espace. 今見ていただいている、ごめんなさい、ちょっと一つ前の映像を戻していただけますか。ごめんなさい、今見ていただいたのはちょっともう今他の映像に変わっていますが、さっきのは、なんか骨のかけらのところに彫刻を施してあるようなオブジェです。で、ちょうど手のひらの中にこそっと入るぐらいに小さなもので、フランスの南西部にある、その古い遺跡で洞窟で発見されたものです。それでこのアメリカ人の人がもっと60年代になって、ここに彫られているこの点々点々と入っているものですね。これは月の位置というものを観測して、それを点々
で彫刻を彫ったものだというふうな説を発表した人がいます。Les marques qui ont été faites dans cet os correspondraient au rythme d'un calendrier lunaire. でちょうどここに書かれている点々点というこの位置がちょうど月の満ち欠けの記録したものと一致するということです。Cet os est contemporain de la grotte Chauvet, même s'il a été trouvé dans une zone géographique différente. Et dans la même grotte a été trouvé un autre os similaire, mais dont les marques n'ont pour le moment laissé libre à aucune interprétation, aucun rythme connu, aucune reste mystérieuse. それでこの小部の洞窟でも同じように骨に彫刻を施したようなオブジェが発見されています。ただその骨に刻まれている模様というのは全くその月の満ち欠けを記したものであるというふうな何らかの説を唱えるようなものではなくまだ謎になっています。Voilà pour une entrée dans la préhistoire. Pour répondre à la première question, comment on rentre dans la grotte? じゃあこれでちょっと長くなりましたが、この先史時代の洞窟の中に私がどのようにして入れたかという答えになります。Dans la grotte Chauvet, on ne rentre pas par la même entrée que les Aurignaciens qui ont fréquenté cette grotte et qui l'ont ornée. On rentre par une chatière qui a été ouverte dans les années 90 par un spéléologue forcené, Jean-Marie Chauvet, qui a donné le nom à cette grotte. Et pour parler de l'expérience, quand je suis entré avec l'équipe scientifique, un des géologues m'a fait une invitation à descendre les marches qu'on descend en rappel et qui sont au nombre de quarantaine, moins de 40, de faire un jeu qui était une expérience que je n'ai pu faire que la seconde fois, quand j'étais plus détendu, qui est de descendre les marches en comptant. Dès la première marche, on est aujourd'hui, et à chaque marche, on essaye de compter ce qui nous sépare de ces dessins, c'est-à-dire 1000 ans pour chaque marche. でこの先史時代の人たちは実はこの小部の洞窟に入っていた入り口と今私たちが入っている入り口とは全く違う通路から入ってきています。で実はこの洞窟は1990年に、スペレオといってその洞窟探検を専門にしている人たちのチームが見つけたんです。でその中にジャンマリー・ショーベという人がいましたのでこの人の名字名前をこの洞窟に名前を付けるというふうな形でショーベ洞窟と呼ばれるようになりました。でこの科学チームの人たちと私はコラボレーションしながらこの中に入っていって写真を撮るということをしているわけですが一番最初行った時には大体どれくらいの階段があるのかなって言ったら大体40もないだろう40段もないんじゃないかっていうことを聞いてたんですが最初はものすごく緊張していたので何段あるのかは分からなかったんですね。でそれあと2回目からはちゃんと数えてもう緊張していないのでちゃんと数えて降りるようにしました。でそうすると1段の階段を降りて小部洞窟に近づくということは1段で1000年の時を刻むというふうな計算になります。La première marche, l'an 2000, quand j'avais 20 ans, facile. La seconde marche, on est déjà au Moyen Âge. 1年目は2000年私が20歳の時でした。もう一段降りた時はもうすでに中世の時代に入っています。La troisième marche, on a déjà dépassé l'époque du Christ, le début de notre histoire. On a dépassé les Grecs et l'Antiquité. Et il reste à passer la 4e, la 5e, la 6e, la 7e. Et à partir de la 10e, on peut se dire qu'on est à peu près déjà rentré dans la préhistoire. Et il reste encore, je vous laisse calculer.
それでその次2段目を降りると、これはちょうど紀元前後、キリストの生きていた時代、それからギリシャローマの時代という時代になって、次の4段目に行くとまたもっと古い時代に行きます。5歩6歩7歩と10歩ぐらい行きますと、もうすでに先史時代に入っていきます。Une marche est peut-être importante. À moins 15 000 ans, on a un repère en préhistoire, c'est la grotte de Lascaux, qui fait partie, en tout cas beaucoup en France, je ne sais pas à quel point au Japon, mais de notre imaginaire. Les chevaux de Lascaux sont notre imaginaire. Il y a autant de temps qui nous sépare de Lascaux que Lascaux de Chauvet. でそれでこういう話をしますと、一歩踏み出すということがどれだけ大きなものかということが皆さんよく分かっていただけるかなと思うんですね。でその時に、フランスにはラスコーですね、ラスコーの洞窟というのがあります。でこのラスコーの洞窟というのは非常に馬のデッサンで有名になって、日本でもご存知の方多いと思うんですけれども、このラスコーの時代とこのショーベの時代との時間差というのは、これはとても大きなものがあります。Dans ma pratique précédente, le projet qui précédait la grotte Chauvet, j'avais déjà fait l'expérience de périodes historiques qui me dépassaient. J'étais allé en Afghanistan et avec un drone, j'avais survolé des zones de la période achéménide, c'est-à-dire moins 600 avant Jésus-Christ. でこのショーベの洞窟の作品を制作する前に、もう一つ非常に歴史的な意味のある場所を私は撮影したことがあります。それは、アフガニスタンの遺跡で、ちょうど、今から、600年、紀元前600年、紀元前600年ぐらいの時代のアフガニスタンの遺跡を、これはドローンを使って、撮影をするという試みをしたことがあります。Alexandre le Grand avait c'est moins 300 avant Jésus-Christ. Les Achéménides, moins 600. 王朝ですかね。でこの紀元前600年というのは西洋の歴史で比較すると、アレキサンダー大王の時代というのは紀元前300年です。De ces images aériennes, j'avais produit avec On Situ et donc la même Julien Roger avec qui j'ai produit l'installation que vous verrez, que vous avez vue, la modélisation d'un vol produit au-dessus de ces ruines. でこのドローンですから、小型飛行機から、この遺跡を空中写真を撮るということですから、ロジェさんという人と一緒に、これをどういうふうに撮影をするかということの計画を練りました。J'avais traité le paysage d'une manière fragmentaire. Je ne pratique pas la photographie quand il s'agit de paysage de manière rectangulaire, régulière. J'aime travailler la perspective et pour le projet de la grotte Chauvet, j'ai mis au point, ou j'ai plutôt réutilisé le principe qui avait été développé en termes de projection par Buckminster Fuller, un ingénieur, designer, un génie américain qui avait fait ce schéma qui est projeté au-dessus. それで、私がこの風景写真を撮るという時は、写真を撮ってそのまま四角い写真で焼いて見せるというようなことは全然しないんです。景色というものを全部細分化する、何らかの方法で細かく刻んでそれを再構成するというような形で写真の制作をしています。で、私にとって必要なことはパースペクティブというか、全体をどういうふうに投資するかという、この見え方ということがとっても重要な要点で、その基本に基づいて、ショーベの洞窟の場合には撮った写真をどのように写すかという、その
そこのところの技術ということをとても重視して製品を作っています。でこの時に私にとってとても参考になったアイデアがありまして、これはアメリカ人で非常に多彩なバックミンスター・フラーという人なんですけれども、この人はデザイナーであり建築家であり起業家でありさまざまな才能を持った人なんですが、この人がこのダイマクションマップという方法を駆使していました。そこから着想を得てこの写真を一度分解して再構成するという方法を考えました。ここから、具体的な方法論のお話に入るんですけども、一言だけこの方法についてと、そして洞窟の形状について、お話ししておいた方がいいと思うんですけども、洞窟壁画と日本語でも壁画という言葉を使うんですけれども、その壁画というのはですね、例えば高松塚古墳のね、ああいう壁画とはやっぱり全然違っていて、この洞窟というのはほとんど鍾乳洞なんですね。ですので一つもその平面というのがない。作品見ていただくと分かると思うんですけれども、どの壁面もまるで人間の内臓のようにというか、もう本当に鍾乳石がもう何重にも何百にも重なっている非常に複雑な形状をしているわけですね。ですのでその空間を一点透視法といいますか、普通にカメラ1台で1枚の写真で表すことはやはり難しいわけです。でデラボルタさんはそこでどうやったらその洞窟の全体を天井も壁も床もですね360度全ての空間を歪みなく映すことができるだろうかと考えたそうです。でそこで出てきたのがこれからお話になるダイマクションマップという方法です。でこの方法はですねバックミンスター・フラーがこう考え出した一つの3次元空間を2次元に落とし込む方法なんですけれども、フラーこの技術を使ったフラードームという、有名なドームがあります。でこれは1970年の大阪万博でもパビリオンに使われたということで知られているんですけども、このフラードームの、ダイマクションマップの技術を応用して、3次元空間を2次元にどういうふうにしたのか、どうやって展開したのか、その辺をちょっとお話しいただくことになります。La rencontre avec Fuller, enfin, en tout cas son esprit, ça fait partie des rencontres vraiment contagieuses. Pour moi, c'est aussi inspirant que les génies de la Renaissance comme Da Vinci ou Athanasius Kircher ou le Paciolini qu'on a vu avant. Il a cette faculté de sérieux, de beauté, de poésie, tu peux passer, qu'on retrouve qui est inspiré de nombreux artistes. Ici, c'est un tableau de Jasper Jones qui reprend exactement le modèle que vous avez vu précédemment. 今フラーの名前が挙がりました。本当にこの人はただ単に、その建築物を作ったということではなくて、もう本当に多彩な人で、私そういう人を例えば他にも例えばダ・ヴィンチ、ルネサンス時代のダ・ヴィンチですね、本当に天才と言われるほどの多彩なキルシャ、はい、それからパッチュリーニといったような、本当に真面目に仕事に専門分野の仕事に取り組みながら美というものにも感動し、それと詩的なセンスも持っているというようなその多彩な才能を持った人たちのいろんなワークに刺激を受けています。Mais par-dessus tout ce génie, il y a aussi cette part d'humour qui nous manque et qui l'exprime si bien. Ici, c'est une contorsionniste qui, avec l'usage de son corps, recrée
les sphères géodésiques. Donc tu as dit que je m'étais cassé la tête. Voilà, lui aussi beaucoup, et c'est bon de se casser la tête. でそれともう一つ私がこのフラーですごく気に入っているのはユーモアのセンスですね。でこれで自分の持っているそのマップをうまくそのみんなにアピールするためにこういうなんかアクロバットの女の人を使って足で持ってこういろいろこう組み合わせをこう変えているこういうことをするところがとっても気に入っています。Donc rassurez-vous, si c'est un casse-tête, c'est pas grave. L'important, c'est pas de comprendre l'implication mathématique, l'algorithme qui a permis de projeter sur un polygone. C'est tout simplement, maintenant que c'est à plat, une jolie origami. でこれって本当にね考えると頭が痛くなるような難解なパズルのように思われるかも分かりませんけれどもその多面体みたいなのが出てきたり数学的なことが出てきたりでも皆さんご安心くださいこういう技術を応用して私は最終的に再構築をした、写真を出来上がったものとして皆さんにお見せします。Et voilà, moi, en contorsionniste, le premier jour dans la grotte, en face des panneaux des chevaux, avec mon système que j'ai développé pour automatiser la prise de vue sur 360 degrés. で私もアクロバットを取り入れてみました、この洞窟の中にアクロバットをしながらこうよじって入りまして中に入るとこの馬の絵が描かれている壁面があります。これ私が初めて洞窟の中に入って自分の360度内部を 3D 撮影ができる自動化された機械を設置しながら喋っているところでした。もうちょっと変わっちゃって。Ce dispositif m'a permis pendant les séances de seulement 2 heures de pouvoir, pendant le quart d'heure où lui fait l'enregistrement automatisé donc tout seul, d'aller observer des recoins dans la grotte. Comme par exemple celui-ci, où j'ai pu passer peut-être une dizaine de minutes face à ce hibou qui est devenu en fait le totem de ce projet. でこの洞窟の中に滞在できる時間というのは2時間と極めて限られた時間を切られていますのでこの自動カメラというのは本当に本領を発揮してくれました。例えば10分ぐらいでさっき見ていただくような写真が撮れます。でこの次にミミズク絵が出てきた動物はミミズクの写真なんですがこのミミズクというのはなんか360度を見れるという能力がある動物と考えられてるんですかね。それが今一つ前の写真がミミズクの洞窟の非常に奥まったところに指で描かれているということで、絵なんですよね。おそらく人差し指一本で、描いているでご覧になったように鍾乳洞の壁面濡れているところがたくさんありますので、壁によってはまだこうなんていうんですかね泥のような柔らかい壁があってそこにこう指で描かれていたでこのミミズクが中谷さんすごく気に入ったとなぜかというと多分ね360度っていうのは首をぐるっとこう真後ろに向けられるってそういう意味だと思うんですけども。La chouette, comme mon dispositif, voit dans le noir et sur 360 degrés. La représentation qu'il y a là, elle est très précise. C'est une chouette qui est de dos et elle nous fait face. それがちょうど私が施設として360度撮影するためにその作ったその撮影機のメカニズムと全く同じような働きをするということでこれをシンボルと考えています。もう一つはやっぱり真っ暗闇の中でも見えるということなんだろうと思うんですね。人間は暗闇の中では見えませんけれどもミミズクはやっぱり、見えると。今ライトで見ますけども明る
でしょうか、頭があって、耳ですねがあってで、その胴体の部分をこう一筆書きで書いてるみたいですけど、よく見ると実は背中だということなんですね。なので、描かれているのはミミズクの背中で、顔がちょうど180度、90度かこう真後ろに180度ね、真後ろにこう回ってるということなんです。Voilà. Okay. Sur mes panoramas, le dispositif, étant donné que j'enregistre l'ensemble d'un point de vue, le point de vue, vous pouvez le voir sur les petites reproductions qui sont à côté, est toujours présent. J'enregistre 360 degrés, et cette forme qu'on voyait avant, Julien, cette forme-là, qui paraît être incomplète, parce que ce n'est pas un simple rectangle, dans cette forme-là, comme dans toutes les formes, il y a l'ensemble de 360 degrés. Tout le plafond, toutes les parois et tous les sols. これで見ていただくと、私の設備で360度、天井、床、両面、右左、全方向を撮影できるということがこの写真でよくわかると思います。地面のところ、それから天井の部分、壁面がぐるっと全部撮影されています。Et donc c'est une sorte de selfie au sein de l'image qui s'apparente à celui qu'on avait pu recevoir il y a quelques années. Ça, c'était la première carte postale que nous avons envoyée Curiosity, le lander qui est arrivé sur Mars. Et c'est un petit écho aussi parce que j'ai vraiment, avec cette installation qui est à ma droite, me placer dans la tradition qui avait été mis en place par le commissaire de cette exposition, qui est Xavier Ballaral, mon éditeur, et qui avait ici projeté les images faites par les satellites sur Mars. これ今見ていただいているのは、ここにマースというか火星のちょうど2年3年くらい前にこの同じ会場でグザビエ・バラルという出版社が火星のその写真というのを皆さんに見ていただいたことがあります。で、今回のこの本を出版しているのが同じ出版社で、初めてその話を聞いたときに、この会場で、こういうそのインスタレーションができたらいいなということで、今回の企画が実現しています。Donc voilà les selfies de Curiosity. Donc il y a eu tout un travail après de choix des polygones et de projection. Et je m'inscris dans cette pratique de compréhension de nouveaux territoires. Chauvet, c'est comme une nouvelle planète. Et là, dans ce mode de projection, je fais référence à un autre esprit très influent, qui est l'astronome Kepler, qui avait fait ce schéma qui résumait, qui synthétisait une idée qu'il a portée longtemps dans sa vie, mais qui n'est pas sa proposition la plus reconnue, qui est tout simplement d'organiser le système solaire connu à l'époque et de mesurer une distance entre les 6 planètes connues à l'époque avec les 5 solides de Platon. Et pour lui, c'était l'ordonnancement parfait du cosmos, du bel ordre. Mais il s'est rendu compte que sa théorie ne fonctionnait pas, parce que c'est de lui-même, de Kepler, que l'on doit la compréhension du système elliptique des planètes. Proposition qui va en contradiction avec ce modèle pour lequel il avait beaucoup d'affection. ここで、一つ難しかったのが、どのような多面体を選んでプロジェクションするかという技術的な問題、その問題を解決する必要がありました。でその時に、これ今見ていただいているのは、ケプラーが考えたシステムなんですけれども、ショーベというのは、新しい惑星を見つけたようなものなので、それにぴったり合った何らかのプロジェクションで新しい多面体に、
移すということをずっと考えてたんですね。ただこのケプラのこの機械というのは、ずっと昔プラトンが言っていた太陽系についての5つの惑星があって、その一つ一つの惑星に違う多面体というものを当てはめるということを基礎にはしているんですが、ケプラーの問題は彼は地球ってその太陽系というのが楕円形のを回っているということを彼は理解していなかったので、それで彼のこの5つの惑星のアイデアというのは挫折をしてしまいます。Peut-être une dernière proposition, j'aimerais parler un peu de l'installation qu'on a faite ici et de l'autre collaboration que j'ai mis en place avec le curateur, donc Javier Barral, avec Mariko qui nous a fait l'installation sonore que vous entendrez quand l'installation redémarrera. Et avec Mariko, on a pu échanger et dialoguer à un niveau des métaphores que je voulais faire passer à travers ces images. On peut penser une grotte comme un espace complètement minéral et penser aux cailloux, mais d'expériences que j'ai faites de l'intérieur des corps humains, quand pendant 5 ans j'ai travaillé avec des médecins légistes et que j'ai suivi une centaine d'autopsies et fait ce portfolio qui s'appelle Fragile, je crois qu'il y a une vraie résonance entre la température constante qu'il peut faire dans une grotte, les battements du temps qui sont scindés par, non pas des battements du cœur, mais des stalactites, et l'humidité tout simplement d'une grotte et de l'intérieur d'un corps humain. Et les sons qui sont produits et qui ont leur propre autonomie, c'est-à-dire qu'ils n'ont pas la même révolution, ils n'ont pas le même rythme que le cycle des vidéos, viennent à des moments aléatoires, mais viennent vraiment se marier à la vidéo que nous allons démarrer dans quelques instants. でこのインスタレーションをやるにあたってキュレーターはやはり出版社のザビエ・バレルさんという方にお願いしています。この会場のインスタレーションですね。でその時にマリコさん、音楽を担当していただく方がいて、この人が音響を全部担当してくださっています。でこの音っていうのは非常に大事な要素で、私が表現している世界をどのように表現するかというそのメタフォールの段階でとても重要な役割を果たします。で、この世界っていうのは、本当に鍾乳洞のようなその中で、ミネラル鉱物質的な世界なんですけれども、しかし同時にその中にいると何か有機的な人体の行動する体の内部にいるようなそういう雰囲気もあるということで、実は私そういう人体ということに関しては、5年間ぐらい、法医学の専門の人とコラボレーションをして、この「フラジル・デリケート」というタイトルの、アルバムを出したことがあります。で、この時にもやはりその人体の不思議ということについて私はとってもいろいろと考察した経験があるんですけれども、この小部の洞窟というのは人体ではないんですけれども、なんかその洞窟の内部というのがそういう有機的な人の体の働き、音、そういったものを感じるようなそういう共通する部分があります。そこのところをこのマリコさんの音響の協力のおかげで、同じようなリズムではなくてその変化のある音響効果を出していただいていると思います。Donc le rapport, pour revenir à la thèse anthropologique, que l'homme allait au fond des cavernes pour entretenir des rituels avec l'image en relation avec le cosmos, évidemment... また人類学の話に戻りますと、じゃあなぜこの先史時代の人類はこの洞窟の奥深くまでやってきたか。でこの中で何らか
の儀式を行うためで、それはコスモス、宇宙との何らかのつながりみたいなものを求めて儀式を行っていたのではないか。Pour nous, il peut résonner avec les photos que Curiosity nous envoie de Mars, des visions que pouvait avoir Galilée dans son télescope. Mais pour l'homme préhistorique, il y a moins de 36 000 ans, le cosmos, c'était les entrailles, des corps d'animaux, des corps de ses prédateurs. Et évidemment, ce bel ordre résonne avec les cavités et la géomorphologie de la grotte. この写真自体、私はその火星の写真を見たときに、このガリレイという望遠鏡で撮影した写真というものにすごく興味があったんですけれども、今回この状況っていうのは全然違います。洞窟の中で生きていた先史時代の人たち、その人たちは狩猟生活をして、この洞窟の中に来て何らかの形で、宗教的な儀式を行っていたというふうな状況で、状況は全く違います。同じインスタレーションで何かやってみたいなと思いました。Et pour revenir au premier objet que j'ai produit de cette expérience dans la grotte, c'est avant tout un livre. Et ce livre, pour tout dire, n'a pas de titre, il n'a pas d'auteur et il n'a pas d'éditeur. En tout cas, lisible sur cette couverture. Il était composé de 2 volumes et ce premier volume n'est qu'image. Il n'y a pas dans ce premier volume, que vous pouvez voir à la librairie, de texte. Et c'est le plus beau titre que je pouvais trouver à ce projet, qui parle de préhistoire. La préhistoire, c'est avant l'invention de l'écriture. Donc je ne mets pas en légende le nom des salles, ni le nom des inventeurs, ni le mien. Il n'y a pas une once de typographie dans le texte, dans ce volume, dans ce livre. Juste pour faire une expérience du pouvoir que peuvent avoir des images. でこの私がやった仕事を何らかの形で具体的な形に制作するという時に一番に考えたのが本の出版、アルバムの出版でした。で、この会場でもご覧いただけるかもしれませんが、まずこの本の想定ですけれども2部に分かれています。でそのうちの一部は、イメージ、写真だけで、もう一部に文字の部分、テキストが入るという形でイメージと映像と文字というのを全く2つの本に分けているということと、それとご覧いただいたら分かるんですが、タイトル入ってません。それから出版社の名前も入ってません。でカメラ写真家の私の名前、作者名も入っていないです。でこれは表紙には全く文字が入っていない。どうしてか、それは私がこのアルバムを出したのは先史時代の洞窟に関しての本なので、この時代に絵は残されていますが文字がなかった。だからその文字がなかった時代の洞窟に関してのアルバムに文字はいらないだろうということで、全く何のタイトルも作者名も出版社名も入っていません。Dans cette grotte, il y a les premiers dessins faits par l'homme. On sait beaucoup de choses sur le comment aujourd'hui ils ont été réalisés. Pour ce livre, on pourra savoir comment il a été fait. C'est de la trichromie avec une reliure qu'on appelle en Europe japonaise. Mais si on perd les informations de titre, de nom et d'auteur, on ne pourra pas savoir qui, on pourra savoir quand, et on ne saura pas pourquoi ce livre a été fait. Un peu comme la grotte. でこのデッサンという、この洞窟の中に残されているデッサンというのは、その人類が残した最初の、芸術作品だと思います。で入り口の方にですね、今回日本版が出されているので、後ほどご覧になっていただけるかと思うんですけれども、実際全然今お話になったように
文字が入ってないということなんですね。で、いろんな考え方あると思うんですけども、3万6000年前という古い時代に描かれた洞窟が調査されて、今それをどうやって描いたかということはだいぶ分かってきたと。何を使って、どんな方法で描いたということは分かってきた。でいつ描いたかというのも大体分かってきたんですけども、それ以外のことは全然分からないんですね。つまりどんな人だったのか、どういう理由だったのか、果たしてそれが何か儀式があったのか、そういうのは分からない。で同様にですね、今回出版した本も、もしそこに何の情報もなく、それが未来に発見されたら、多分それはそこに写っている、写真だけであって、その技術は分かると。例えばどういう方法で印刷されたか。で今回和紙に印刷されているそうなんですけども、材料技術は分かるけれども、それが誰によってなされたものかは分からない時代がある。そういう比較ですよね。一種の比較です。Et ce livre et cette installation renferment ma pratique. L'acte que j'aime le plus, c'est la reproduction. Mais j'ai reproduit les pleins et les vides. Et il y en a beaucoup de vides dans cette cavité qui renferment le moment où l'homme, par l'image, par le symbole, est sorti de sa condition animale et est devenu aujourd'hui le plus grand des prédateurs sur cette planète. En dessinant des animaux, il est sorti de sa condition, l'homme qui n'avait pas d'œuvre, qui n'avait pas de fonction primordiale, qui n'est pas programmé pour quelque chose de particulier, a laissé la trace et il a choisi de représenter des animaux. Et par cet acte, et c'est en ça qu'ils n'ont jamais perdu de leur puissance, et c'est pour ça que même si on ne les comprend pas, puisque personne ne peut prétendre savoir ce qu'est vraiment une image et ce qui se produit quand on regarde une image, mais ces images n'ont aucunement perdu leur puissance, c'est-à-dire la toute-puissance de l'homme de pouvoir représenter le monde symboliquement. それで、私自身が何より気に入っているのは、インスタレーションとか、そういう本とかそういったもので出版をすることによって再現をするという行為なんですね。でこの何を再現したかったか、もちろんそれは計画もあります。でその中で、撮影で撮った部分もあれば、その撮れなかったその見えていない部分っていうのもあるんですね。その見えていない部分にどんなものが秘められているのかっていうことは、それは表現できないものもあります。で特にこういうその動物をとってもたくさん描いています。しかも見事に描いているんですね。でこの動物をここまでリアルに描くことによって人間はそれで動物という生活条件からその脱皮をしたという、動物をよく知ることはつまり、捕獲できる技術を磨くということで、その動物を狩猟に長けることによって人間はその生活条件というものを改善していって、また違う動物ではない人間というものにだんだんとなっていく。動物というのがそういうようなものとして非常に力強い形でその絵画として表現されて、この洞窟の中に残されています。Maintenant, je voudrais vous inviter à partager ensemble. Je vais rester, et tous ceux qui veulent rester, on va lancer l'installation. Je vous invite à regarder ensemble une partie. Je resterai, ainsi que les autres, pour des questions par la suite, mais j'ai vraiment envie de faire aujourd'hui, comme je l'ai fait dans la grotte et comme le scientifique le font dans la grotte, et comme les hommes préhistoriques le faisaient dans la grotte, un rituel avec l'image pour des initiés. Nous sommes maintenant, après cette conférence, et peut-être
rentrer en communication avec le cosmos. それでは皆さんお待ちかねだと思いますので、これからみんなでインスタレーション見たいと思います。で、その後でまた皆さんと一緒にその経験を分け合った上で、その洞窟の中に私が初めて入った時の印象、それからそれを科学チームの人たちもその受けた印象、その中で先史時代の人たちはこの洞窟の中でどんなふうに暮らしていたんだろうかというようなことのさまざまなことを感じながら、このインスタレーションをご覧いただいた後、また皆さんと質疑応答していきたいと思います。En attendant que ça se mette en place, je peux vous raconter l'anecdote de cette image qui est l'autre entrée de la grotte. On est sur une plage au bord d'une rivière et on est face au pont d'Arc, qui est un pont naturel qui a l'âge de l'humanité. Et quand j'ai lancé mon robot pour son enregistrement qui, dans des vues de nuit, dure près d'1 heure et demie, pour 60 images, à la 58e vue, il y a eu une synchronisation entre mon robot, moi et notre astre, qui est la Lune, qui s'est levé par-dessus le pont d'Arc. Et le robot, après, a continué, a terminé, a fait les 2 dernières vues. Et voilà, donc on a ce sentiment d'être au bon endroit, au bon moment. Et c'est un sentiment que je veux partager, je l'ai mis sur la couverture. Et peut-être qu'on peut prolonger, en prenant vraiment du temps, on en a besoin en ce moment, de se poser, d'être au bon endroit, au bon moment. Et je pense qu'on y est. Et on va se poser et observer notre installation. それで今見ていただいているこの入り口ですね、さっきドアのところ入り口って言ったんですけど、もう一つ別の入り口なんです。で、ここ川があって、その川の、浜辺のところからこう入っていくんですね。で、ここの上がポンダルクというアルク橋という自然の橋があります。これ自然の産物ですから、これは人類と同じくらいの年齢ですかね、昔々からかかっている自然の橋で、ここである時私は1時間半ぐらいかかって私のロボットカメラを使いながらこの周りの風景を撮っていたんですね。全部で60枚撮りました。で、58枚目59枚目最後の 3枚ぐらいで、この時にこのロボットですから機械ですよね。この私のためにその撮影をしているロボットのカメラと私自身とその周りの自然、そういったものがピタッとシンクロして素晴らしい映像が撮れた。それは最後の2枚58、50、63枚ですかね。最後の何枚かが素晴らしい写真が撮れたんです。実はね、写真撮っているとこういうタイミングっていうのがあるんですね。いい時、いい時間にいい場所にいた。だからこの1枚が撮れたんだねっていうほど見事な写真が撮れた。その中の1枚です。そして今日こうして私のインスタレーションを見に来てくださった皆様はいい場所にいい時に来ていただいて、この素晴らしい経験をみんなで分け合っていただければこんな嬉しいことはありません。お話の方は一旦ここで、区切りをつけてインスタレーションの方をラファエルさんにつけていただきます。皆さん通訳の牧田さんもありがとうございました。一旦ここで、トークの方で後ほどですねラファエルさんずっと会場におりますので、もし質問ある方は直接聞いていただければと思います。それでは左の方のスクリーンの方をご覧ください。Switch off.